Tun husi aviaun, Kardeál bá direta Ospitál Nasionál hodi haree kondisaun Padre Domingos Maubere. Iha Tersa ne'e, Dom Virgílio Kardeál do Carmo da Silva, SDB, fila fali mai Timor-Leste, hafoin partisipa serimónia fúnebre Papa Francisco no prosesu konklave hodi hili Papa foun iha Vatikanu, Roma. Kardeál to'o iha Aeroportu Internasionál Nicolau Lobato, Dili, iha tuku 12 meiudia, no husi aeroportu, Kardeál diretamente ba Ospitál Nasionál, hodi vizita Padre Domingos Maubere iha sala ICU, hodi haree direta kondisaun saúde padre nian. Hafoin haree Padre Domingos Maubere nia kondisaun saúde iha sala ICU, Kardeál hateten, bainhira iha sala ICU sira hotu reza, Amu Maubere loke matan hodi hateke ba sira, no bainhira sira kanta múzika A 13 de Maio, Amu Maubere mós loke ibun hakarak atu kanta tuir. Hafoin to'o mai ne'e ha'u labele dehan katak tanba be, ne'ebé ha'u seidauk bele dehan, ha'u seidauk akompaña didi'ak ne'e kala, agora ita hotu hatene katak Amu Dom ne'e iha ICU, ita hotu tuir hela. Ohin, kuandu ami reza, nia matan loke, nia haree, ami kanta A 13 de Maio, nia mós loke ibun hakarak atu kanta. Ida-ne'e mak ha'u bele dehan. Ne'e dehan katak ita kontinua hanesan husu ona, ita kontinua reza, tudu se nia bele rekupera, ita hotu hakarak mak ida-ne'e. Sarani maka hanesan husu nafatin atu reza la'ós ba Amu Dom, ita reza ba moras hotu-hotu, ne'ebé iha ne'e, ita hatene, ita ne'e maluk barak ne'ebé moras ne'e presiza ita hotu nia orasaun, ita reza mós ba sira. Liuliu mós ba Amu Dom agora iha situasaun krítiku ida-ne'e. Aleinde ne'e, Padre Jovito do Rego mós husu ba família no sarani sira hotu labele vizita ona Amu Maubere, nune'e nia kondisaun saúde bele rekupera lalais. Padre Jovito mós husu ba família no sarani sira hakarak atu reza ba kondisaun saúde Amu Maubere nian, tenke bá reza iha uma no iha kapela no igreja. Tito Silva, Zinha Lola, GMN.